¿Cómo están? Ya saben que mi primer video era todo lento, lento, lento. Pero es que yo lo grabé con mi computadora y esto lo grabé con mi celular. Bueno, hoy vamos a empezar a jugar con el slime que yo la tengo en ese vasito de Nivea. Aquí que me quedó la tapaderita. Va. Vamos a jugar con el slime aquí. Va. Ese es el slime que hicimos la próxima vez. Miren qué hermoso este slime. Si quieren más videos de slime, mándenme sus comentarios y su campanita, ¿verdad? Para estar haciendo más slime, slime, slime. Y revolviéndolo, ya saben esos. Ese lo revolví con el primero que hice, ¿verdad? Y se me hizo un color como algo gris o moradito con cachitas. Si quieren, miren. Pues miren este muchacho. Pues bueno, vamos a jugar. Vamos a jugar. Aquí vamos a revolverlo, sí. Aquí, aquí. Vamos a ponerse por aquí, aquí, aquí. Vamos a revolver por aquí. Miren, aquí, aquí. Pues vamos a jugar mejor así porque, sí. Tenemos acá por aquí, ¿verdad? Tal vez se pueda. No, no puede. Escuchen el sonido, mire, si la hacemos así, escucharán el sonido. Esto puesto. Miren. Escuchen. A ver si podemos hacer una bomba. Con el slime. No, no pudimos. Vamos a hacer, tal vez si nos puede hacer con el slime unas letras, ¿verdad? Ay, no se nos puede. No se me puede. Ay, qué cólera. Miren, no se me puede. Vamos a ver así. Aquí está. Primero, unas letras. Aquí, aquí. Nos costará un poco de tiempo. Miren, más o menos está quedando. Ay, no se mira, vamos a ver aquí. Miren. Vamos a hacer las demás.
Ay, eso sí cuesta muchísimo. No hicieron todas, pero hicimos un intento. Ay, me quedaron feitos. Venga, míralo, ve. Esperen. Estamos. Ay, pero a mí. Miren. Miren atrás. Todo ese slime. Todo esto. A la próxima. Uy. Hacemos un slime. Va a costar un poquito esto. Bueno, ya terminamos todo ello. Vamos, voy a meter la cabeza en el slime. Aquí mismo. Le voy a meter la cabeza en el slime. Tal vez se pueda, o tal vez no. Bueno, denle like. Demos 5 segundos para que le pongan like. Le voy a hacer 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Bueno, eran 5, pues. Pero ahí vamos. 1, 2, 3. Me quedamos. Ay, ay. Vamos a ponerme el flow de la cabeza. Vamos a intentar un juego que hoy se me pegó todo. No. Ahora vamos a aplastarnos para ver qué tal. Está quedando bien. Ay, mis hijas. Ya estamos listos. Es que parece como mascarilla. Un lío que pone, pero vamos a quitarnos. Ay, ay, Dios mío. Ay, mi pelo. No me lo puedo quitar, chicos. Ay. Miren de cerca cómo estoy. Mire. Ay, mis hijas, miren. Ay. Ay, no me lo puedo quitar. Ay, Dios mío. Ay. Pues, chicos, eso es. Ouch, todo por hoy, pues. Denle muchos likes si les gusta este video. Y si quieren, pongan 5 comentarios de qué voy a hacer ahorita. Porque ahorita lo voy a grabar. ¿Verdad? Ouch. Ahorita voy a grabar otro. Si no me la ponen, bueno, grabo de cualquier cosa. Ay, chicos. Pero miren ese video y pónganle like acá abajo, porfis. Y toquen la campanita. Miren, ay. Me van a matar. Me van a matar. Pues, bye. Chao, mis chiquis.